Киһиргэс куобахтар Биирдэ икки куобах талах арыыһыгар эмискэ көрсө түспүттэр. Соһуччу көрсөн, бэйэ-бэйэлэриттэн олус куттаммыттара, соһуйбуттара бэрдиттэн иккиэн тиэрэ таһыллыбыттар. Онтон ойон тураат бас-баттах ыстаммыттар. Ойуурга мээнэ сүүрэ сылдьан эмиэ сирэй-сирэйдэринэн кэтиллэ биэрбиттэр. Кутталларыттан уҥан хаалбыттар. Биирдэстэрэ өйдөнөн кэлэн эппит: «Сиэнэ илик эбиппин ээ, аай да аай, наһаа да ынырык дьүһүннээх кыылы көрдүм, кутталбыттан уҥан хаалбыппын» дии-дии таралыйа сыппыт. Атах өттүгэр биир куобах уҥа сытарын көрбүт. Кини аттыгар сытар куобах эмиэ өйдөммүт уонна кыламмыт: «Айа-дайаа, илэ харахпынан сиэмэх кыылы көрдүм ээ, арааһа сиэн эрэр быһыылаах, айка, ытырыма, этим-сииним барыта ыалдьар» диэн энэлийбит. «Аргыый кылан, мин эмиэ эн курдук куобахпын, эйигин сии сыппаппын ээ, мин эмиэ кутталбыттан уҥан хаалбыппын» диэт, бастаан өйдөммүт куобах ойон турбут. «Бай, эн куобах эбиккин дуу? Мин саамай хорсун куобах этим ээ. Урут кыыллары барыларын куттуурум. Эйигиттэн тоҕо куттаммыппын бэйэм да билбэппин» диэбит иккис куобах ойон тураат. Иккиэн куобах буолан хаалбыттарыттан үөрсүбүттэр. Онтон хорсуммун диэн киһиргээбит куобах этии киллэрбит. Эн эмиэ мин курдук хорсун куобах эбиккин, хата кыыллары куттуу барыахха, дии-дии куттаммытын умнан күлэн тииһин ордьоҥноппут. Барыахха, барыахха, мин эмиэ эн курдук санаабытым ээ, хата уот харахха этэн абыраатыҥ, куттаннахтарына төһө эрэ күлэбит үөрэбит, диэн сөбүлэспит иккис куобах үөрэн хараҕын кыччаччы көрбүт. Ол курдук ойуурга баар кыыллары барыларын куттаабыттар, үксүн утуйа сытар кыылларга сирэйдэригэр эмискэ ыстаҥалаан соһуппуттар. Соһуйбут кыыллар иирбит курдук мээнэ хаһытыы-хаһытыы ойуурга сүүрэн кулахачыспыттар. Ону көрө-көрө киһиргэс куобахтар күнү быһа быардарын тарбыыллара, хорсун куобах эппит: «Доҕоор, эн наһаа да сэмэйгин, өйдөөххүн, мин эн курдук буолуохпун баҕарар эбиппин» диэн. Мээнэ туруохтааҕар доҕорун хайҕаабыта буолбут. Оттон мин эн курдук хорсун-хоһуун, араас көрүдьүөһү толкуйдаан таһаарар буолуохпун баҕарбытым, ырааппытын эйигин көрөн баран биллим, диэн хорсун куобаҕы өссө үчүгэйдик хайҕаан быарын манньыппыт, үөрдүбүт. Ити курдук өр да өр бэйэлэрин онно суоҕунан хайҕаспыттар, хайҕаһаннар дэгдэйбиттэр, туохха да тэҥэ суох буолан улаханнык санаммыттар. Киһиргэстэрэ, улаатымсыктара өссө бэргээбит. Кыра-хара кыыллары, үөннэри-көйүүрдэри тэпсэ, тэбиэлии сылдьыбыттар. Аны туран улахан сиэмэх кыылларга ньылаҥнаабыттар, кинилэри онно суоҕунан хайҕаабыттар, киһиргэппиттэр. Ол курдук күүстээх-уохтаах адьырҕа кыыллары үөрдэн-көтүтэн кинилэргэ үлэҕэ киирбиттэр. Дьикти майгылаах куобахтар табалары, тайахтары, чубукулары араастаан албыннаан сиэмэх кыыллар тоһуурдарыгар үүрэн аҕалаллара. Адьырҕа кыыллар кыра-хара кыыллары көҥүл өлөрөн силлэригэр илии-атах буолаллара көмөлөһөллөрө. Ити курдук, дьикти куобахтар олорор ойуурдарыгар сиэмэх кыыллар үксээннэр кыыллара бүппүтэ. Ол иһин адьырҕалар бары кинилэр аймахтарыгар хорсун-хоодуот куобахтарга түспүттэрэ. Онтон кинилэр уйаларыгар уу киирбитэ. Ойуурга бэйэлэрэ эрэ хаалбыттарын өйдөөн, сиэмэх кыыллартан куттанан, ыраах ойуурга куоппуттара. Саҥа ойуурга тиийэн, сиэмэх кыыллар батыһан кэлиэхтэрэ диэн чуумпутук олорбуттара. Күлүктээхтэн барытыттан куттаналлара, куттас сирэйдэрин көрдөрбүттэрэ. Киһиргээбэт, бэйэ-бэйэлэрин албыннаан хайҕаспат буолбуттара. Арай бэйэлэрин күлүктэриттэн куттанан, кутуйах хороонун кэҥэтэллэрэ. Билигин да ити дьикти куобахтар куттанан, титирии-титирии түҥ ойуурга олороллор үһү.